gente de YouTube. Hoy esta persona llega otro video para que la suscribirte no le estamos a dar alto el like. Si está probado, dale siempre. Como pueden ver, por aquí debe haber una ardilla. Pero como no está, no significa que no esté, significa que no se perdió. Pero como pueden ver, ahí está la Angie, que vamos a ir a un video. Vamos a ir a un bosque, se llama el bosque de Ricón. Como pueden ver que no se puede voltear esa luchada. Aquí les iba a tocar. No se puede, llevemos. Ahora pues como pueden ver, vamos a ir a un bosque de Ricón. Mira que se también yo quiero grabar. No pueden ver. No, vamos a ir porque... Ahí debe estar el Ricón. Corramos.